Tapi saya budak nakal lah, saya tulis semuanya. Sebab kalau saya tak tulis, sekarang sudah tak ingat apa-apa lagi lah. Nah, yang berikutnya adalah kuwatud dafi' dini. Ada motivasi kuat untuk sahabat menghafal. Sebab mereka ingat dan sedar bahwa hadis ini adalah bagian daripada agama. Jadi motivasi sangat kuat untuk mereka menghafal. Tahriduhu iyahum sallallahu alaihi wasallam iyahum ala hifzi hadisihi. Berikutnya lagi adalah Nabi pun sering menggalakkan mereka untuk menghafal. Balighu anni walau ayah, misalkan. Nabi sering nadarallahu imra'an sami'a minni hadisan faballaghahu kama sami'a. Nabi galakkan para sahabat untuk menghafal dan menyampaikan hadis. Dan perintah Nabi selalu dipegang kuat oleh para sahabat. Ini juga menjadi motivasi mereka untuk menghafal. Sohbatuhum li Nabi sallallahu alaihi wasallam wa du'ahu lahum. Mereka bersama Nabi, mulazamah ke Nabi juga memberikan mereka penghafalan yang kuat. Kita duduk dengan seorang guru, kita tanpa sedar, kita ingat semua apa yang dia ucapkan. Kalau kita cinta sangat sama dia lah. Macam kita cinta dengan anak kita, jumpa dengan teman, kemudian kita cerita tentang anak kita dari A to Z, ingat semua, padahal kita tak hafal pun. Tapi karena cinta kita, sohbah kita kepada dia, menyebabkan kita ingat semua. Begitu juga para sahabat yang cinta sangat dengan Nabi SAW, hari-hari selalu bersama Nabi. Maka ketika Nabi meninggal dunia, jumpa dengan tabi'in, mereka secara naturally keluar untuk menceritakan apa yang mereka dengar dan apa yang mereka saksikan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhzuhum al-mubashir anhu sallallahu alaihi wasallam makanatul hadis fil Islam, muayashatuhum dzuruful hadis, ittiba'ul Nabi sallallahu alaihi wasallam al-wasail tarbawiyah wa ta'limiyah. Termasuk perkara yang membuat para sahabat hafal hadis adalah Nabi sendiri menggunakan teknik pengajaran yang berkesan. Teknik pengajaran yang berkesan antara lain lam yakun yasrudul hadis sardan. Nabi tak pernah cakap cepat, Nabi pelan-pelan cakap. Lau addahul ad la addahu. Kalau ada orang nak menghitung kalimat yang Nabi ucapkan pun boleh dia kira. Sebab Nabi gunakan pelan-pelan. Tak seperti yang saya lakukan sekarang ini, cepat cakap, cepat sangat kan? Tak, Nabi pelan. Sehingga sahabat pun dengar senang dan boleh terus hafal. Lam yakun yutilul ahadis. Nabi pun tak bincang hadis panjang-panjang. Tak panjang, satu kalimat saja, berapa kalimat saja. Sebab Nabi punya jawami'ul kalim. Satu kalimat ringkas tapi padat. Nah, ini yang digunakan oleh Nabi juga. Lalu Anahu sallallahu kasiran ma yu'idul hadisa salasa marrat. Nabi juga sering ulang-ulang hadis. Berkali-kali Nabi ucapkan supaya sahabat boleh ingat dan boleh sampaikan. Juga uslubul hadisin nabawi, itu uslub yang digunakan oleh Nabi. Kitabatul hadis yang terakhir adalah Nabi juga benarkan kita menulis hadis dan para sahabat menulis hadis. Antara tulisan yang paling awal, yang paling masyhur para sahabat menulis hadis adalah As-Sahifatus Sadiqah. Sahifah Sadiqah adalah satu sahifah, buku kecil, note yang ditulis oleh Abdullah bin Amr bin As. Sahifah Sadiqah. Note tersebut kemudian dijaga oleh Abdullah bin Amr bin As, lalu diwariskan kepada ahli warisnya sampai kepada seorang perawi nama Amr bin Shu'aib. Lalu Amr bin Shu'aib meriwayatkan semua kandungan Sahifah Sadiqah dengan isnad Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Namun di kalangan mutaqaddimin mereka membincangkan sama ada hadis ini sahih, sanad ini bersambung ke atau tak bersambung. Sebab isunya adalah hadis-hadis kitab ini tidak didengar direct dibacakan oleh Abdullah bin Amr bin As. Tadi kita bincangkan, ada yang wijadah, jumpa ada yang dibacakan. Ini tak dibacakan oleh Abdullah bin Amr bin As. Dia adalah sebuah kitab yang ditemukan dalam warisan peninggalan Abdullah bin Amr bin As. Ramai para ulama antara lain oleh Yahya bin Ma'in al-Madini yang meragukan kesahihan hadis nih, sanad nih. Tapi mutaakhirin sekarang termasuk Syekh Ahmad Syakir mengatakan min asahhil asanid, Syekh Albani mengatakan hasan, dan Ibnu Hajar pun mengatakan min a'la darajatil hasan. Dan sebab mereka menerima periwayatan menerusi wijadah, penemuan kitab tuh. Sementara mutaqaddimin dulu mereka ramai yang tidak menerima ini.
Imam Tirmizi sering mensahihkan riwayat isnad Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi kalau perawi daripada Amr bin Shu'aib siqah. Lalu kemudian Ibnu Khuzaimah juga seperti itu. Daruqutni juga seperti itu. Tapi murid Ibnu Khuzaimah, Ibnu Hibban melemahkan semua riwayat Amr bin Shu'aib an abi an jaddihi. Dia tak dimasukkan dalam sahih Ibnu Hibban. Imam Hakim dalam Mustadrak, dalam pertengahan pertama Mustadrak, beliau tak berhujjah dengan riwayat Amr bin Shu'aib an abi an jaddihi, tapi pertengahan kedua beliau mula berhujjah dengannya. Nah, ini banyak perbincangan berkenaan dengan sanad tersebut. Dan berapa kitab tersebut selain Sahifah As-Sadiqah, Sahifah Ali bin Abi Talib, Sahifah Sa'ad bin Ubadah, dan belum lagi kitab-kitab yang diutus dan dikirim oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada orang-orang tertentu. Masa kita sudah habis, tuan-tuan dan puan sekalian. Insyaallah kita akan berjumpa kembali pada minggu hadapan. Minggu hadapan ke betul lah? 2 minggu hadapan. 2 minggu hadapan. Insyaallah kita akan berjumpa kembali dalam 2 minggu hadapan. Kita coba membaca dan melanjutkan perbahasan kita Al-Mabhathus Tsani fi sifati man tuqbalu riwayatu siwa sahabah. Kita baru masuk dalam ilmu rijal, jarh wa ta'dil. Tadi semuanya udul. Sekarang kita baru masuk dalam kaidah jarh wa ta'dil. Insyaallah perbahasan yang sangat menarik dan sangat penting untuk kita ketahui. Wallahu a'lam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lepas 1 20 7 hari bulan. bagi tahulah InsyaAllah kuliah seterusnya akan ada pada 7 Disember 2000 ni. Tempat Dewan sebelah belakang ni. Rambut baru lah Aziz. Oh, panjang sangat nak masuk. Anda nak buka soal jawab tapi waktu dah pukul 1. Sempat. Ada Ratu Sabah panjang kan? Panjang dia. Karena baru dapat result kan. Alhamdulillah dah okey. Pergi ke Saudi? Tak. Waktu USIM punya periksa lah, saya pertama. Anda tak layak di USIM lah. Kita mesti keluar Saudi.